Tuni Misiangtho Timothy le Titus pawi ni ahi. Misiangtho Paul uh i nungzuite le a naseppih a lawmte ahi. Timothy in Paul khualzinna ah a tonpih hi. Amah pen Ephesus khua a om pawlpite a kem dingin tavuan piakna ngah hi. Titus ahih leh Khristian pawlpi omna mun tuamtuamte ah Paul hi kamtaipa hi-in amah pen Crete a om pawlpite a kem dingin kiseh hi. Hih mi nihte tungah Paul in laikhak at hi. Tua ahih manin ah Paul i laikhak Timothy Lai Siangtho zong om a, tuni Lai Siangtho masa sungah Timothy nihna Lai Siangtho sung i sim hi. Tuni Lai Siangtho sungte ah Pasian in ah sawltak 72te sawl hi. Tua mah bangin ei mimal khat ciat khat ciat zong ama nasem dingin ah hong sawl hi. Hong sawlna ah thuman in citakin lungduai in kiniamkhiatin sem lehang i sep thaman Pasian in ah leitung thupha, vantung thuphate hong pia hi. Leitungah i nuntak nadingin ah na i sem hi. Misiangtho Paul uh gen mah bangin ah na a sem lote an nesak kei un ci. Tua ahih manin ah nasemin hanciam lehang i sep thaman khaici manpha bangin ah haksatna tampi tak om hi. Ahi zongin ah tua haksatnate lungduai in ah thuak keikai lehang i thaman ding pen Pasian hong koihsak in ah leitung thupha, vantung thuphate i ngah nading ahi hi. Parish tuamtuamte ah zong Topate mission ci-in ah Sia Dawpan hong sawl hi. Mission cih takteh sawl hi, puak hi cihna ahi hi. Lungdamna thu tangko ding, ki-itna thu gen ding, sakramentu ahi a siangtho hehpihnate pia dingin ah parish tuamtuam ah Topate om hi. In ah nasepna pen, inn thupha piakna ahi zongin a tuamtuam sakramentute, sakramentelte kipia hi. Gentehna in ah inn thupha piakna zong tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah hih in ah kilemna om ta hen ci-in ah thupha kipia hi. Hih inn sungah nopna om ta hen ci-in ah thupha kipia hi. Tua pen a hoih mahmah ahi, i kammal pen nakpi takin ah thupi hi. Tua kilemna, ki-itna thupha i piakte inntekte in hong san uh leh amau inn sungah tung a thupha ngah hi. A san kei leh zong a mawkna suak lo in ah ei mahmah in ah zong thupha i ngah hi. Tua mah bangin ah i nasepnate ah zong pen nasep neucik ahi zongin ah, a lianpipi ahi zongin ah, i sep i bawlnate ah citakin thuman lehang tua pen Pasian mai-ah nakpi takin ah manpha hi. Nasem loin thadaih in om lehang, bangmah i ngah kei ding hi. Ahi zongin ah hanciam in ah na sem lehang, a neucik bek i sem zong i sepnate ah citak lehang pen tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah gen mah bangin ah nasemte in thaman ngah ding a kilawm ahi hi. A cih mah bangin eite zong i nasepna ciatciat ah Pasian nasepna, Pasian a dian kipiakkhiatna i sepnate ahi zongin, kumpi na i sepnate ahi zongin ah, mun tuamtuam gamdang ah nasemte ahi zongin ah, i sepna ciatciat ah citakin thumanin lungduai takin sem in ah, Pasian gam le minam a ding a kizang thei thupha a bawl mihoih miphate i suah nading, nungzuipite Timothy le Titus-te bangin ah lungduaina, kiniamkhiatna, ki-itnate masuan in ah Topa deihna bang nuntak zawh nading Missa sung kipina thu ngen kawm ni.